Pangcah sananay a sowal, so'elinay to, pakayniay o no to'as no mita. Ano caay kita pinanam hay o kapah no niyaro', caay katatodong tiya, nika pakayniay o sowal no mita o Pangcah. Awa to ko micaciyaway anini. Roma sato hay kita o kapah no niyaro', pinanam to kita ko sowal no Pangcah, a marayray ko wayway no mita o no Pangcah. Nga'ay ho ci Ano kako, anini saan, misatapangay to kako a misanoPangcah. Iso i. Nga'ay ho, ci Ilid Kalo kako. Mitekaay to misanoPangcah. Kiso i. 大家好，我是 Ilid Kalo。我开始说族语了，那你呢？ Nga'ay ho, ci Yosifo ko ngangan ako. Misatapangay to kako misanoPangcah. Kiso i. 我已经在说族语了，那你呢？ Nga'ay ho, ci Tosisi kako, misatapangay to kako a misanoPangcah. Kiso i. Polong a salikaka, nga'ay ho, ci Ohay kako. O sowal no mita, itini kita midodo to rayray no to'as. Mimaan ho kita saw, pisanoPangcah to. 大家好，我是 Ohay 苏瓦娜，语言是文化的延伸。年轻人，你还在等什么呢？我们一起来说族语。